Good morning. Ni kaslama agkukutel data songbat yo. Good morning. Awan samut ti katatan. Awan samut ti agkukutelen. Adda pay laeng. Ta adda gamin agas nan ti kukutel kanya tayo leprosy ko na dayto inya. In Ilocano ti local term tayo agkukutel. Ada jay ayan ti daan akampos hanto di ayan mi idi iparit da nga mapang kami agay ay ayam ta adda kano na ipunpun ijay nga agkukutel kunada ka kunada di jay kano kasla ayam nga agkarayam kunada met kasla virus na nga tan-a ure 50 years kano hang kano nga matay kung kunada met idi ata awampay met ti pag-spray kada haampay mga makwati tao. Kagas jeti pa nagkita ti agkukutel idi nga kanyada no ti may nga tao ka agkukutel hang ka mabaling nga umasidag iti kultura da Apo Jesus ya mo no ti kadagiti eksperto ti Biblia ka about 50 meters sa no imasidag ka daytan ibilang da kamutten di community nga agkukutel kamutten kasla narugit kan makaalis nga rod dayay kasla kuma nalaka nga makaalis. Awan samot ti agkukutel tata nga madamdamagan taddamet agasen tinsamog kukutel yo kano daytay hangover kayo kakasla kay aglaladot nga apan agtrabaho nga kasla awan gangganas na nga kitaen tarupam dayjay samot ti kukutel yo. Kagas jay ijay kultura da dayjay ti naaramid outcast maipaigid apan dagigan ti rukrukib di tabantay. Kasto yung ni naaman, iti umuna nga maibasa, ni naaman, napankin Eliseo, katimapog iji danom, idi rumuaren, kasla kudil ti ubing, nalinisan di jay, kudil na naagasan. Kadagito yung nga pulong agkukutel, nagbedengan ti Samaria kin Jerusalem, nasabat na ni Apos kayat na nga sa uwan ti paggigyanan da dagitoy iji lugar nga ayan ti rukrukib ti bantay haan nga awan matagtagi tao tabawal nga rod kanyada ti umasidad ka dagiti tattao kunada pay kaadabel da dagitoy ngan umapanda mga lakanin da ijay lugar ko mabarangay wenno ili umadayo ti tao tamanggag da jibel da tadan no kunada nagpapaigid da alaen da kanen da agsubli da iso nga kasla kakaasi ti biag dagitoy taawang nga rod ti agas na. Kagas ti tinapasamak na sabat da ni Apo Jesus anya ti kunana Jesus Maestro kaasyan na kami kunana dagiti agkukutel anya ti kunan ni Apo Jesus ingkay agpakita kadagiti papadi ta isuda ti mangkita no sika nasayaat kan no ma-accept na kamo ila ti community no maawat na kamo ila ang kitaen na no certified nga naimbag kan saka makipulapol manen kadagiti tattaon. Idi on their way, mapandag pakita ti padin na imbagandan, may sa tinaka-realize nga na imbaganen, nagsublian ng idaydayaw, Samaritano daytoy, kaya na nga sa Hudyo ni Apo Jesus, Samaritano, handa agkadwa. Handa nga pulos nga agdin na kaslamula agkukutel ti panagkita dagiti Hudyo kadagiti Samaritano, handa mabalin ti ay agdin na because of their kultura, puli ken pamati pa yun handa pulos nga agkadwa ngem na agasan na pan nagsubli nga nagdaydayaw ken ni Apo Dios anya ti kunan ni Apo Jesus pinaimbag na ka ti pammatim no kitaen tayo ti sequence daytoy ebanghelyo tayo kunan ni Apo Jesus kasla haampay nagtrabaho ni Apo Jesus kunana kay agpakita kadagiti papadi na imbagandan haan nga kasla ka daytay bulsak malagip yun dayjay bulsak niya pagkitaan niya ti kayat mong aramidak ken kakunan ni Apo Jesus kayat ko makakita nya ti naramid na nagtupra ijay daga innala na jay pitak nagbalin nga pitak in kabil na jay mata na nakakita nagtrabaho ni Apo Jesus ijay dayjay umal nga ubing anya ti kunana be open pata kunana naglukat nagtrabaho ni Apo Jesus dijay daytoy ebanghelyo tayo no kitaan tayo hampay nagtrabaho ni Apo Jesus ingkayo ingkagpakita ti padi kunana idi na panda nagpakita na imbagandan
Awan kasla no kita awan ti trabaho ni Apo Jesus ijay. Jak amo ano idi nakatalikod dan. Inala nga ta ni Apo Jesus tay power nan tay fire of balls nan ka idi agaw-awid aga busyo kuna nagkimatan na laing dan. Awamot ati super power na Apo Jesus nga kasjay. Kana imbagan danhan nga nagtrabaho, idi nagsubli nga nagdaydayaw kuna ni Apo Jesus pay kanya na pinaimbag na katapamatim. Kitaan nyo, hampay nagtrabaho ni Apo Jesus. Nangrugyan na ti panakaagas. Nangrugyan na ti hiling pamati. Nya? Nagrugyan na ti balaygi pamati. Isugarod nga kanya tayo, no kaya mo nga makabasa, no si kak estudyante ka kaya mo ti makabasa, masapol apatsem nga makagraduar ka, ipapatim ti agbasa, babaan ti pamatim, agtrabaho ka, makagraduar ka. No kaya mo ti agbusiness, kaya mo ti maaddaan ti trabaho, patsem nga maaddaan ka ti trabaho, ipapatim ti agsakripisyo, maitid akan niyam tadya nga rod pangrugyan na yung aramidan tayo nga rod ka pamati. Ngam apaya ngamin nga no dadduma, haan nga magunod, dayta nga tartarigagayan tayo, uray adda pamati tayo. No dadduma gamin di pamati tayo, kuna tayo, adda gamin kasingin na nga dua-dua. Adda magkasingin na nga doubt, kayak nga ta, makasakripisyo ak nga ta, dayjay magkatimang pagbalin kanya tayo nga agkukutel no dadduma. At kukutel tayo tatan kakabsat ka, haanin nga pisikal nga di aggarunrunot ako dilmon. Haanin nga day tayo, agsaksakit ka nga day tayo, andya ka mo ano, agreg-reg, no, dagiti daduma nga, agkukutel ka, agreg-reg pa di jay matadan. Agkukutel ko madako kumari ta data dila ti umunang agtinag. Oh, nagganas nga agkiskisay. Kada mapangka makikaaroba ka, agkiskisay nga agkiskisay, na ibuston. Ay, tikukutel tayo no daddumahaan nga physical sickness. No dadduma ka adali jay padas tayo, experience tayo, emotional, wano trauma nga kuna tayo, di butang tayo no dadduma. Isuuna timang pagbalin kanya tayo nga agkukutel. Apaya nga mabutang ka nga umadayo nga mapanag trabaho, tapno agbalaygi para ti pamilyam. Ngamin idi ubingak pader ka pinanpanawan dak, mabutengak nga mapanawan. Uray adda laing mo, uray adda siglat mo, adda skills mo, no mabuteng da jay pusom, di nga rod trumam, iso mang pagbaling kanyang nga agkukutel, paralyze ka. No daduma kat, agtrab-trabaho ka, intunukan agmurmuruyot di jiri nam. Awam mo ti kabalay mo di jay ngam adda ka trabahoam nga kasla kagurguram ma-reject di jari nam apaya kaugali na gamin ni nanang mo, kaugali na ni manang mo, kaugali na ni apong mo, nga iso nang italtal magkanyam intunukan hangkan ragsaken iya trabahom. Apay adda mariri nam nga kasla ijay balayo iso day jay maparparalyze ka. Iso timang pagbalin kanyam nga agkukutel aging gana nga awam mo basol da, awam mo tinararamid da nga madi, agpungpungtot ka. Haan nga nasayaat natin nga pagtrabawan. Awan ti basol da, ngam no daduma addaking ka, taapaya agkukutel nga ro di jay rinam gapo ta adda padas mo. Ado na kita mang pagbalin kanya tayo nga agkukutel iti lubong tayo. No daduma ka awam mo ti problema, awam mo ti araramiden daking kang madi sikat ti agal aludod nga umad adayo. Sikat ti agwid-withdraw apaya marigrigatang ka apaya agkakatawa da kang kanaragsak. No kano nagpapaggaakdan ka apaya siyak dayjay. May insecure dayjay na nakapilitan mapangkanto meten. Tapno dengganda ka mang pardaya ka meten. Kasi adda something nga adda basit nga madi ije kaunggan. Kuno daduma kakabsat isote ko na tayo dagitoy ti mang pagbalin kada tayo nga agkukutel. Dagitoy ti mangigawgawid kada tayo nga agayat, agbalin anaragsak, agwayaway ditoy lubong, agbalin nga nawaya ti panagbiag na no daduma dagitoy. Ngam ti laglagi pen tayo no addaman dagitoy
Haantay nga madanagan. Nalaing ni Apo Diyos. Agas. Nalaing nga mangagas. Apaya, kunana nga ti salmo tayo ka, impakaam mo ti Apo. Kadagiti pagilyan ti pan nakabalin na amang isalakan. Nunam namaem nga kabailan ni Apo Jesus dayta. Agbalaygi ka. No, datayo nga mangnamnama king kuana, patgan na. Kitaem ti kararag dagiti agkukutel. No, kitaen tayo di sitwasyon da, kasi awan namnama ti biagdan at dada di rukruki ben. Haandan nga pulos nga maikadwa, ngam di kararag da idi lumabas niya po Jesus, anya ti kunana, Jesus Maestro, kaasyan na kam kadi, sigurado nga maudi a kararag di jayan. No haan na pa ilang mapatganday dya, sigurado awanan ti gundaway da nga agbiag anormal. Iso nga di kararag da dagitoy, sigurado nga na impapuswan from the heart, ti amin apa puso, panunot, kaungganda, imbanat dan day ta kararag. Kaasyan na kam kadi. Ing kayon agpakita, kaya na nga sa una laing kayon ton. Kada ti ibagbaga na kanya tayo, di nga kararag tayo nga awan ti dua-dua. Dito nga kararag tayo nga awan panagin kukunana. Dito nga kararag tayo nga buong-buo. Ngamin mamati tayo kini Apo Jesus nga kabailan na. Ti kararag da dagito nga lalaki, ay dito nga dagito nga napaimbag, sigurado nga buo daye pamati da. Kaya di dyan mo ti daw-dawatin na kada tayo kakabsa, no kaya mo maagasan, agkararag ka, buo, napno ti pamati, awan kisay na. No kaya mo nga agbalay, no kaya mo nga addatartari gagayam nga masimpa, agkararag nga buo, nga addaan, buo nga pamati, nga awan ti kurang na, awan dua-dua na. No kaya tayo ti maagasan nga kasla kadagito agkukutel, anya ti aramidon tayo, agpukaw tayo kini Apo Jesus, iti kaunggan tayo, kaasyan na kamkadi. Tanabilag nga rod ti Diyos, tay ko na tayo nga, di pa'y nagtrabaho ni Apo Jesus, maag-agasan dan, nangrugyan na, pamati. Kano si kamot na agasang ka, agsubli kang agdaydayaw, dagito yung dadduman, ayan na ti siyam, kuna ni Apo Jesus, ay nag-aawid dan, siyempre apandami impadamag iji pampamilyada, nalaing akon inang, nalaing akon manang, nalaing akon manong, nalipatan dan tinapan nagdayda, siyempre jiragsak dan kada tayo mo't no naagasang ka, agsubli ka mo ng kinapo Jesus. Yung daduma ko na tayo nga rod ka, sa tayo lagamin maapresyar, DJ pintas ti pan nakaagas, no si ka DJ agsakit. No awan sakit tayo, no daduma gamin ka, malipatan tayo mo ni Apo Diyos, ala nagnamay mo tibiyag tayo, ala abusuan tayo mo tibiyag tayo, abusuan tayo mo tibagbagi tayo, sa tayo tula mari na ti maaga, pintas ti maagasan, no agsakit tayo, nangruna no day tayo kakakaruan nga sakit, nangruna no day sakit tayo, kaday tayo talaga nga awan namnaman na, sa tayo tula maapresyar ti kinaimbag ni Apo Diyos, kadato'y kakabsat, itinagan ni Apo Jesus, awan ti han nakabailan nga aramiden. Uray di tariga hagay paylaeng kabailan na nga agasanen. No adda pamati tayo nga buo, awan danagan tayo, tadadta ti Kristo. Nagpintas nga rod, imaginam di jay naman nga bulbulan taw-tawon nga nagkukutel, agawid nga nadalos. Agawid nga ti kudil, nagkakasla kudil ti ubing. Imaginam da nga ragsakin ginawa, makipanganan kadagiti tattao, makipulapulan kadagiti tattao, makikaiddan kadagiti pamilya na inyo. Imaginam da nga ginawa nga nalakam da dagito nga agkukutel. Ngam ni Apo Jesus, kabailan na tayo yung mga pagbalin na nakasjay. Anya ti mang pagbalin ako kutel, relationship, ikararagam, mabaling kayo tumanin nga agdidinnan. Agkakabsat asa nga pamilya. No anya dagiti pakarikutan tayo nga problema nga narigat tayo nga masolbar, madalusan kasla agbalin nga kudil ti ubing deje relasyon, nagbalin nga na nalinis, kabailan na nga linisan. Anya man dagiti ikararagan tayo, anya dagiti kasla pagkamtudan, pagbalinan na nga nasayaat, anya ti pangrugyan na pamati nga rod. Anya ti pangrugyan na ti panakaagas, pamati nga rod ken ni Apo Jesus.
Tataawatin tayo man ng tinasanto na sakramento. Awatom ni Apo Jesus, kabailan na nga agasan, no adda tinaunag nga pamati. Kabailan na tayo nga simpaan, no adda tinaunag nga pamati. Kabailan na tayo nga pagbalinan nga normal, na pintas tilangan-langan, no addaan tayo iti pamati. Iso nga riti ko na ulit-ulitan, pamati tinakaagas king kada ita pamatim.